Мин билигин дьоҥҥо холобур буолуохпун баҕарабын хахам эдэрчитин. Кырдьык улахан проблема ол киһи хахабыт сиригэр аргы диэн. Мин аргыбын быраҕабын. Мин олоччу аргыбын быраҕабын уонна хаһан да испэппин диэн бэйэм бэйэбэр тыл биэрдим. Тоҕо диэтэххинэ, түһэр алдьархай түргэн, таххар алдьархай ыарахан. Мин билигин буоллаҕына баҕар үтүө ааппын сатаан көннөрүөм суоҕа, ол аргыбын да быраҕабын. Гынан баран мин олоҕум тухары кыһаллыам, оломмун. Аргыны хаһан да испэт киһи буоларым. Мин бэйэбиттэн билигин 100 төгүл үчүгэй киһи буолуом. Дьоннор этэллэр тоҕо ини кэпсиигиний диэхтэрэ. Һэ билигин элбэх киһи миэхэ эмиэ этэр ини кэпсээмэ ким да билбэтинэ бэйэҥ бэйэҥ тулуҥ буол. Мин тоҕо бэйэбин эрэ аһыныахтаахпын. Билигин ынырык элбэх ыччат күрүй хас күн аайы клубтарга сылдьар, бардарга сылдьар. Хас күн аайы буолбатахха нэдиэлэҕэ биирдэ сылдьар. Дьарыктана баран оннугар клубка сылдьар. Ханан күрээн бириэмэҕин барыгын, хаччыгын барыгын, эн күүскүн барыгын, уоххун барыгын онно. Эн сынньаммаккын онно. Эн энергияҕын эрэ барыгын онно. Холобура, возможностаргын аччата Хас хардыы тэллэй курдук элбии турар баттада аргы маҥаһыҥҥа. Ол аата аргы дьахайын барарбыт. Кыдьык хаханы һээр айыллыбыт ас аргы диэн.